Betari Uma manyagjag. Inggih, kala punika raris makadi linggih Ida Hyang Betari Uma, sahasa ngarepang nyagjagin minakadi putran Idané. Hyang Kumara katigtigin. Majalaran kantuk pakayunan Ida sané kabrahmantian, sahasa nigtig nyagjag minakadi putran Idané. Rambut Ida tur kajambak. Naler rambut Ida Hyang Kumara kabesbes, kajambak olih Ida Hyang Betari. Ya. Kukunnyané kacabutin. Tios ring punika indik kawirosan Ida Hyang Betari Uma. Nyantos jenakan Ida Hyang Kumara naler kaketus antuk Ida. Kacakcak tur kategulin. Sada ja maweweh-weweh punika, Ida Hyang Kumara ja kasakitin, nyantos ja malih katigtig, kaiket maring genah sané ja kalintang madurgama. Hyang Kumara sungkan kayun. Nanika raris sané ngawinang Ida Hyang Kumara mawastu ja sungkan pakayunan tan ja gigisan ngayuakti. Tangkil ring jang Sang Hyang Siwa. Mapikayun raris Ida ayata parek tangkil ring linggih ajin Idané, makadi Ida Hyang Betara Siwa. Ida katigtig Nah, dados irika té raris kengin pakayunan Ida Hyang Kumara ngatur uningayang indik punika anggan Idane sane ja kasakitin, katigtig, kacakcak olih ibun Ida. Dah. Ngatos kayun Nah, kadi ja ngelas prana ngetus angen ngayuakti Ida Hyang Kumara. Angga lempar kesakitan. Samaliha anggan Idane dahatin kadi jlempor, nguut nandang punika sungkane sane ja rahat pisan. Nah. Sedih kingking Hyang Kumara. Inggih. Riantukan kadi asapunika sane ja katampenin antuk Ida Hyang Kumara. Irika tan ja mari kalintang ja sungkawa, sedih pakayunan Ida. Atangis manandang sakit. Riantukan kalintang ja rahat indik sungkan yadin sakite sane ja katampenin antuk Ida. Mawastu té raris sedih nurabias toyan panon Idane. Sing kebiang Dewi Uma. Kadi ja mapalawanan ngayuakti Ida Hyang Kumara matur ring biang Idane. Inggih Ibu, Ibu Hyang Betari Uma, sane dahat baktinin titiang. Las carya Ratu ring kayun. Tong dados kadi tan sida ngwangdéang rasa kawirosan Palungguh Ibu. Dados las carya pisan ring kayun. Nah. Nyakcak nigtig sikian titiang. Bilih titiang puniki boya ja kadi putran ibu. Nyantos las pisan, nyakitin nigtig, nyakcak, ngebayang-bayang, ngiket minakadi padewekan titiang ibu. Tambis, tambis, titiang mangemasin pejak. Nah, saking jejati kawirosan biange sane ja kadi tan sida nganegang. Nyakcak nyakitin minakadi titiang. Nika te awinane nyantos das-dasan antakalina minakadi titiang. Nah.